Saudade. Saudade é uma lágrima dos céus que nos permite um tempo a luz do dia e o temporal da noite e a acalmia. Saudade é uma dádiva de Deus. É ter em dia claro os densos véus da noite e tiritar por ser tão fria. É experimentar o sol de uma alegria enquanto a alma dói nos vários eus. É ter as mãos suspensas no infinito e os pés prisioneiros do deserto. É como quem se atreve a dar um grito e o apanha inteiro no seu eco. É como ser-se expulso por maldito e a mão de Deus chamar-nos para mais perto. Nostalgia. María Inés Marsalo. La nostalgia es una lágrima de los cielos que nos permite, al mismo tiempo, la luz del día, el temporal de la noche y la calma. La nostalgia es un regalo de Dios. Es sentir, en día claro, los densos velos de la noche y tiritar por ser tan frío. Es experimentar el sol de una alegría cuando en el alma duelen los distintos yoes. Extender las manos suspendidas en el infinito y los pies prisioneros en el desierto. Es como quien se atreve a dar un grito y lo recoge por entero con su propio eco. Es como ser expulsado por maldito y la mano de Dios, para acercarnos, nos llamará. Sí, es como ser expulsado por maldito.